Hello friends, so আজি recruitment ওলাইছে transport department Assam so website to আছে SLPRB Assam ঠিক আছে so আজি advertisement হয় 15th of July so transport department Assam post post কেটা ওলাইছে last date আছে 8 of August okay 20 July পৰা 8 of August so apply কৰিব পাৰিব from 20 July application fees নাই so post কেটা চাওঁ junior assistant আছে Commissioner of Transport Assam junior assistant headquarter level of the post stenographer at junior assistant district level of the 56 next computer operator at assistant enforcement inspector 30 enforcement checker 40 next grade 4 30 post apply next under Directorate of Inland Water Transport Assam so junior assistant it was 13 post next assistant commercial officer at junior assistant district level 24 mechanic side fitter helper at electrical wireman at so both keta post junior assistant total post as 10 to 18 21 post as junior assistant district level was 24 plus 56 56 80 post as so okay next sound details plug eligibility how can apply go lage apply korbo karone 20 July pura link to activate hobo SLPRB website link to di dim tate simply go apnaloge details fill up kori apply korbo pare bas scan copy of photo signature to rakhibo logot aro documents certificate okay so je post wise ase dia ase sai logo next on eligibility criteria employment exchange lagibo অসমৰ তাৰপিছত age relaxation বিলাক তো জানি next qualifications of a junior assistant headquarter level district level graduate lagibo arts science commerce diploma lagibo computer 6 months diploma to jetu lagi তাৰপিছত next assistant commercial officer post karone graduation lagi stenographer karone stenography certificate lagibo national trade certificate in stenography ঠিক আছে গ্ৰেজুৱেট হ'ব লাগিব নেক্সট চাওঁ assistant enforcement inspector তো এইটোত লাগিব হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী লাগিব 12 পাছ হয় পোষ্ট assistant enforcement inspector পোষ্ট কিমান আছে চালো total post আছে 30 unreserved আছে 15 okay so apply কৰিব পাৰে যোন গ্ৰেজুৱেট হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী লেভেল পাছ আছে so next enforcement checker কাৰণে HSLC class 10 okay pass minimum next mechanist karone 10 pass with diploma in mechanical ba ITI lagibo okay so fitter helper karone HSLC with ITI okay so next electric wireman karone ITI lagibo HSLC pass grade 4 district level karone 8 pass hole hobo grade 4 karone post kimanta ase basai pele kojo manuke grade 4 post আছে 10 20 total post 30 post আছে তাতে unreserved আছে 10 15 9 19 টা post unreserved আছে okay so EWS or আছে post totals আছে 7 8 9 10 and 12 and 6 18 post আছে EWS so EWS charger আছে ইয়াতে apply কৰিব আৰু যাৰ EWS মানে EWS কেনেকৈ apply কৰে মোৰ ভিডিওটো লিংক ডেসক্ৰিপচনত দিয়া আছে তো চাই ল'ব so apply korbo karone agote apnaloge passport size photograph rakhibo scan kori signature rakhibo thik ase signature rakhibo next documents lagibo admit card matric then HS higher secondary due to post apply higher secondary certificate graduation post apply kori graduation certificate next stenography karone national trade certificate stenography diploma certificate lagibo as per digital post apply kore to employment exchange lagibo caste certificate EWS lagibo okay so imani apnaloge to apply koribo pare selection process to first phase
টেষ্ট আছে দেন সেকেন্ড ফেজ টেষ্ট ফার্স্ট ফেজ টেষ্ট রিটেন টেষ্ট হ'ব যাত মানে ম্যাথছ হ'ব ৰিজনিং হ'ব লজিক্যাল ৰিজনিং এপ্টিটিউড জিকে এন্ড দেন কারেন্ট এফেয়ার্स হ'ব ঠিক আছে ইয়াতে ল্যাঙ্গুৱেজ বুলি আছে ল্যাঙ্গুৱেজত আপোনালোকৰ ইংলিছ আহিব তো সেকেন্ড ফেজ টেষ্টটো হ'ব কম্পিউটাৰ টেষ্ট হ'ব ষ্টেনোগ্ৰাফি টেষ্ট হ'ব ওকে and then ইয়াতে গ্ৰেড 4 পোষ্টৰ কাৰণে জিকে লাগিব হিষ্ট্ৰী ইকোনমি অফ আসাম ঠিক আছে তো চাই লব বাস দ্যাটস ইট তো ফাইনেল সিলেকশন জুনিয়ৰ এসিস্টেন্টৰ কাৰণে 100 marks first phase written test and second phase computer based test total 150 marks এটাৰ ওপৰত ফাইনেল সিলেকশন হ'ব তো যোনে ফার্স্ট ফেজ টু ক্লিয়ার কৰে হেতে সেকেন্ড ফেজত যাব পাৰিব ওকে stenographer কাৰণে first phase second phase and then stenography test 50 marks extra assistant enforcement inspector কাৰণে first phase and second phase mechanics fitter first phase second phase grade 4 first phase and second phase আছে 15 marks okay so মানে বাকিখিনি আপোনালোকে চাই ল'ব আৰু লিংকটো ডেসক্ৰিপশন দি দিম advertisement লিংকটো আছে এপ্লাই কৰি ল'ব লাষ্ট ডেট আছে 8 of August starting date 20 of July okay so imani so আজি কাৰণে okay so যোনে নতুন আছে আপোনালোকে সাবস্ক্রাইব কৰি দিব নতুন ভিডিও